Thailand has been widely recognized in terms of the fight against COVID-19, especially the role of health volunteer, medical personnel, and local community. Thai PBS World tonight will bring you and show you a case study of Sa Dao district in Songkhla province, how different stakeholders work together in tandem to fight against COVID-19. Thai PBS World reports. Sa Dao district of Songkhla province is a very important border town in Thailand. It links the country with Malaysia. Its cross-border trade value through the Sa Dao checkpoint alone is 300 billion baht a year. When the pandemic was spreading close to Songkhla, closing the border was one of the first lines of defense against the virus reaching its soil. Part of the equation was how to keep trade going while the border is closed. The Sa Dao district chief said cross-border shipments are still allowed. The health measures are stringent. Foreign drivers are not allowed into Thailand for more than 7 hours, and they can only stay within a certain perimeter. ตอนแรกนี่เราคาดว่าการระบาดของโรคโควิดนี่อาจจะเกิดขึ้นเป็นหลักแสน เพราะนั้นทรัพยากรที่เราเตรียมทั้งหมดนี่ผมเตรียมไว้เยอะมากนะครับห้องความดันลบที่เราเตรียมไว้เยอะมากเครื่องช่วยหายใจเราเปิดโคฮอตวอร์ดนี่ในจังหวัดสงขลาเราเปิดทุกโซนเลยนะครับ But the main concern among officials is not how to manage the resources. It's the level of understanding among the locals. How can they communicate with the public, inform them, while keeping them calm, not panic, and cooperate? สำคัญที่สุดมันเป็นเรื่องที่เราต้องต่อสู้กับความวิตกของคนต่อสู้กับข่าวลือที่เกินจริงการควบคุมโรคเราจะต้องเตรียมทุกระดับครับตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับอำเภอและระดับตำบลโดยอาศัยกลไกที่เรามีและทำดีอยู่แล้วคือกลไกของอสม.ข่าวลือนี้เยอะวันแรกเนี่ยที่เกิดที่บางอาลีเนี่ยประสบหมายถึงว่าติดโรคเนี่ยเป็นบวกเนี่ยทั้งคืนเลยนะผมหูร้อนเลยเพราะว่าคืนนั้นเนี่ยรับโทรศัพท์ตลอดว่าคืออยากทราบว่าบางเนี่ยอาการเป็นบวกจริงไหมอะไรแบบเนี้ย Bang Ali was the first COVID-19 case in Sa Dao district. He was on a Dawa trip in Pakistan. The plan was to stay there for a year. He ended up staying there for 40 days. He finally came home on a special flight with the 35 people in his Dawa group and the other 200 Thai students in Islamabad. It was not clear what would happen once he arrived. He didn't realize he had to enter 14 days of quarantine. During the home quarantine, Bang Ali developed a fever. He kept it to himself. It was Dr. Vitun Chitmani, the director of the sub-district health promoting hospital, who found something wrong with his lung during a routine checkup. ส่วนสภาพจิตใจเนี่ยคือไม่ค่อยให้ข้อมูลอะไรผมเลยแล้วก็รู้สึกผิดว่าทุกคนเนี่ยมาจ้องตัวเองมาโฟกัสที่ตัวเองเนี่ยว่ามาจากต่างประเทศอาจจะพาเชื้อมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นคนไปรับเชื้อมาทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องไม่พอใจThen there was a rumor that the whole village were infected. Even Dr. Vitun saw fewer patients coming in to see him. People were scared. Tapo villagers were shunned. Bang Ali's wife had to close her food stall for 2 months. ผมเนี่ยคือต้องทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็เรียกอาวุโสในหมู่บ้านเนี่ยมาประชุมอีกครั้งหนึ่งให้คนด้านนอกเนี่ยเขาเชื่อใจแล้วไว้วางใจว่าโรคนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนมันแล้วก็ไม่ได้ติดกันแบบอย่างที่เขาลือกันถ้าเกิดว่าเรารู้จักป้องกันเนี่ยมันจะเป็นสิ่งดีมากที่สุด The story of Bang Ali ended well, though. The village head and the director of the sub-district hospital organized a small event to welcome him back to the community. They called it Bang Ali's Freedom Day. It sent a message to the villagers that Bang Ali is not infectious and to Bang Ali that he is welcome.
There was a turning point for health officials and immigration police in Sa Dao when 2 of the immigration police officers at the detention centre tested positive for COVID-19 in April. The incident sent over 100 officers into 14 days of quarantine. A few days later, 42 illegal immigrants detained in that centre tested positive. This forced the officials to come up with a solution. Dr. Suhatwiria Pongsukin was the one that got a phone call. He's a director of the Somdet Pra Paromgrachani Natawi Hospital. He was given 2 preconditions: that it had to be inside the walls of the detention centre, and that it can do anything but cannot let anyone die. Dr. Suat had only a couple of days to make the field hospital happen. The first one in Thailand since the outbreak. ข้อมูลเรามืดมนอ่ะเพราะนั้นเลยเป็นที่มาว่าผมก็เลยบอกผู้ใหญ่ว่าถ้างั้นผมขอลงวันเสาร์เลยแล้วก็นัดน้องๆเขาทีมงานมาประเมินแล้วก็เตรียมการเอารถโมบายเอ็กซเรย์เอาทีมมาเจาะเลือดทำอะไรเพิ่มเติมก่อนเลยสรุปง่ายๆคือว่าสุดท้ายเนี่ยต้องมาเซตเป็นโรงพยาบาลสนามอยู่ข้างในเป็นหลักเราก็เอารถเอ็กซเรย์มาจัดการเลยเอ็กซเรย์ทุกคนไม่ว่าบวกหรือลบเพราะว่าในหลักการแล้ว47บวก42เนี่ยเราต้องคิดว่าเขาโพซิทีฟทั้งหมด The field hospital inside the detention centre was in full operation with a full complement of doctors and nurses for over 20 days. The detainees were treated as any other patient. The difference is just that they were not in a hospital building. As soon as the medical team was sure that there was not going to be a new cohort, Dr. Suat began the process of transferring the facilities to the management of the immigration department. The first field hospital was set up in 3 days. On May the 2nd, there was another cohort inside the detention centre. Dr. Suat and the team took only 3 hours to set everything up. It's not a coincidence, the success story of Sa Dao. It took a lot of effort and cooperation from every part of society. It took a lot of communication, of consistent and correct information. It took a great deal of care and responsibility from everyone involved. It took trust. Everyone has to trust each other that they will be at their best performing their responsibilities. ประเทศไทยหรือจังหวัดสงขลานี่ที่สามารถจัดการโรคได้นี่มันไม่ใช่ความบังเอิญนะครับผม สถานการณ์นี้คนไทยทุกคนเนี่ยมองว่าตัวเองมีบทบาทมีงานที่ช่วยกันถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยความประสบผลสำเร็จเนี่ยยากครับยาก But this war with the novel coronavirus is not over. Yes, Thailand is being praised for how the country has handled the pandemic so far. But there will be at least another 6 months until a vaccine is broadly available. Until then, everyone just has to keep their guard up and trust the measures.